אך ברוך השם על א ווארעמע ניגון און אזא ווארעמע וועטערן, ס'איז ממש הייס, ברוך השם די לעצטע פאר טעג, מ'קען זאגן אז די קעלט ברוך השם האט אביסעלע נאכגעלאזט דא אין די mountains, און ס'איז ווארעם, ס'איז אזוי מין הייס, כ'ווייס נישט ווי מ'הערט אלץ יעצט דעם שיעור, אבער דאס איז אזוי הייס, עד כדי כך איך בין געווען דא ביי א farmer דא נישט ווייט דא, א farmer, א farmer האט chickens, איך זעה לא פחות ולא יותר ער געבט פאר די chickens געבט ער צו עסן ice creams. די עולם זיצט און האקט, ער שטופט אריין ice creams אין די chickens, איך פרעג אים וואס איז דאס? זאגט ער וואס זאל איך טון לעצטע צוויי וואכן לייגן זיי נאר הארטע אייער, מען מוז צוריק גיין צו נארמאל, איך ווייס נישט וואס וועט זיין. רעדנדיג וועגן ice cream, רעדנדיג וועגן ice cream, די עולם ווייסט דאך אונזער מלך זקן, אונזער פארשלאפענעם קעניג, Mister ביידן גייט משוגע פאר ice cream, ממש ice cream מיט אים זענען בעסטע חברים. און אויך לעצטנס קומט דאך ארויס יעדע וואך עפעס א פרישע זאך וואס ער האט. דאס אז ער קאלעכט ווייסט מען שוין נאך נאך פאר ער איז געווארן פרעזידענט. און יעצט איז שוין צוגעקומען נאך עפעס אז ער האט פארקינסאנס אויכעט, אז ס'ווארפט זיך אים די די אברים. בקיצור איז קודם כל אז מ'דערמאנט אזעלכע צוויי זאכן, די אלע אידישע קינדער וואס ליידן אויף די צוויי זאכן זאלן האבן רפואות, רפואה שלימה פאר די אלע אידן וואס האבן דאס, מ'זאל נישט וויסן, מ'מעג ענטפערן אמן. זאלן זיין געזונט און שטארק, אידישע קינדער זאלן נישט וויסן פון די אלע זאכן, אלץ אריבערגיין ונתנם בכל שונאיך. בקיצור, די מצב איז נישט גוט ביים פרעזידענט, יעדן טאג געפינט מען אויס נאך א זאך מיט אים, דא האט ער פארקינסאנס און דא אלצהיימערס, אלצהיימערס מיינט מען פארגעסט, און פארקינסאנס. בקיצור, מען האט מחליט געווען אז עס איז בזיונות, מען האט אריינגעברענגט א גרויסן דאקטער צו אים לעצטנס, און דער דאקטער האט אים געזאגט, הער מיך אויס Mister פרעזידענט, אונז אונז די לאנד האט שוין נישט קיין budget, אונז קען מען דיך היילן אויף איינס פון צוויי, אדער די פארקינסאנס אדער די אלצהיימערס, ביידע נישט, וועלכע ווילסטו ענדערש מען זאל דיך היילן? זאגט ער נעם מיר צו, נעם מיר צו די אלצהיימערס. און ס' bother ט דיך נישט די פארקינסאנס? זאגט ער ניין, ס'איז מיר ענדערש עס זאל זיך אויסגיסן א האלבע ice cream ווי איך זאל פארגעסן בכלל וואו ס'ליגט, יא. בקיצור. יא, רעדנדיג וועגן א דאקטאר, ס'דא דאקטוירים וואס קענען מאכן גרויסע חורבנות אויכעט. מ'זאגט מיך וואס איז די חילוק צווישן א contractor מיט א דאקטאר? א contractor מיט א דאקטאר. איינער האט מיר געפרעגט לעצטנס, מלאך, וואס איז די חילוק צווישן א contractor מיט א דאקטאר? איך האב מיר געזאגט ס'נישט קיין חילוק, ביידע טשארדזשן די זעלבע. אבער ניין, ער זאגט מיר א contractor דעקט צו זיינע טעותים מיט צעמענט, און דער דאקטאר דעקט צו זיינע טעותים מיט זאמד. וואס? וואס? יא. בקיצור איז ווי הייסט עס? געווען איינער אריבער יעצט א surgery, אריבער גיין א operation, מ'האט אים אריינגעפירט אין emergency דארט אין OR, אין ווי הייסט עס אין די אין יא אין די operating room, פינף מינוט שפעטער דער בחור איז אינדרויסן, ער לויפט ארויס מיט די pajamas, זיין ברודער זיצט אינדרויסן זאגט תהלים, זאגט ער וואס טוסטו דא? זאגט ער ניין איך גיי נישט אין די surgery, א גוטן טאג מ'גייט אהיים, פארוואס? זאגט ער דו דו מוזט הערן דער nurse, דער nurse דארטן שטייט און זי בארואיגט, האב נישט קיין מורא, די surgery גייט אדורך שנעל, ס'איז נישט קיין לאנגע זאכן, ס'איז נאר מ'שניידט אריין אביסל טיף און מ'נייט עס גלייך צו, בארואיג דיך, ס'איז א נארמאלע זאך, יעדע איינער מאכט עס, יעדע, ס'איז נישט קיין גרויסע זאכן, איך פארשטיי דו ציטערסט, איך פארשטיי אז דו האסט מורא פון דעם, אבער ס'איז נארמאל, עס זען ביז א צוויי שעה ארום, וועסטו אהיים גיין רואיג, זאגט אים נו דיך זייער גוט, האסט דיך בארואיגט, זאגט ער ניין, זי האט גערעדט צום דאקטאר, נישט צו מיר. בקיצור. יא. so דאס איז די מעשה. בקיצור מ'דארף האבן רפואות מיט ישועות, שמחות, מיט אלע גוטע זאכן. אידישע קינדער דארפן געהאלפן ווערן בפרט אחינו בני ישראל ארץ ישראל פון די גזירות הגיוס און פון די אלע אנדערע גזירות מ'דארף האבן. די מדינה דארטן מעג שוין יא, עס מעג זיך שוין צושליסן. וואס? אין גרויסן. ווי הייסט עס? א איד אין ארץ ישראל פרעגט דעם צווייטן, זאג נאר, ס'שמעקט שוין נאכאמאל פון בחירות? איך פעלט ס'פעלט נאר. איך מיין ס'שמעקט פון בחירות, ניין ניין ניין, ס'איז א garbage truck איז אדורך געפארן די גאנצע זאך, ס'איז גארנישט, ס'איז גארנישט געווען דא, און אנטיסעמיטיזם אין די גאנצע וועלט ליידער וואקסט, יא, מ'דארף האבן גרויסע, ווי פארציילט מיר א איד, א איד דא וואוינט אין בארא פארק, האט א אראבישע שכן, זייט דעם זיבעטן אקטאבער מוטשעט ער זיך מיט אים, ס'איז ווייס איך, ער פלעגט זיין אזוי גוט מיט אים, לעצטנס שרעקליך. ער גייט אין די גאס, נישט לאנג צוריק, ס'איז געווען פאר זונטאג אינדערפרי, ער גייט ארויס, לא פחות ולא יותר, די אראבער לאזט אים אפ א פראסק אין פנים, אבער א קלינג, פום! דער איד וויל גארנישט צוריק טון, זאגט ער, what is this, וואס איז דאס? זאגט ער, דאס איז פון אלע אראבער אין גאזא, all the Arabs in Gaza, this is for you from Gaza, א מתנה פון אלע אראבערס אין עזה. דער איד זאגט נישט גארנישט, ער ווישט זיך אפ און ער גייט ווייטער. מאנטאג אינדערפרי גייט ער ארויס פון שטוב, לא פחות ולא יותר, ער כאפט א שטויס פון הינטן, פאו! דרייט זיך אויס, וואס איז דאס געווען? דאס איז פון אלע אראבער אין איראן. א מתנה! פון אלע אראבער אין איראן! ער זאגט גארנישט, עס טוט וויי, אבער וואס זאל מען טון? זיך אנשלאגן מיט אים יעצט? דינסטאג אינדערפרי, לא פחות ולא יותר, די אראבער קומט צו אים, לאזט אים א באקס אין בויך, אבער גלייך, פום! דאס איז פון סאודי אראביע, פון אלע אלע אונזערע ברידערס אין סאודי אראביע. מיטוואך אינדערפרי האט שוין דער איד זיך נישט איינגעהאלטן, ווי נאר ער זעט דער איד קומט, דער אראבער קומט, ער כאפט א האמער און האקט אים אין קאפ, פום! דאס איז פון האום דיפאו, זאגט ער דא, פון א גאס אוועק. א גאס אוועק.